Demi kamu nggak terasa capek sih. Iya, Bang. Iya. Jangankan juga narik beca. Abang ngegendong saya jangan bilang capek, Bang. Oh tidak, tidak. Abang cinta sama saya kan? Jelas, Leha. Kamu tidak percaya sama abang? Percaya sih, Bang. Tapi Leha, Ya, Bang. yang namanya cinta kita kan sungguh berbeda. Maksud abang kenapa? Nah, Leha, Ya? kita kan sering bertemu di jembatan Bungkong ini. Iya, kita kalau ketemu janjian pasti di sini ya, Bang Janjian ya. pasti di sini. Oh. Cuma yang jadi beban pikiran saya, Leha, Kenapa, Bang? kamu orang kaya, saya orang susah, Leha. Bang, bagi saya itu bukan penghalang cinta kita, Bang. Leha, Walaupun abang tukang beca, kalau saya cinta mau bilang apa? Sungguh itu? Sungguh, Bang, saya sama abang udah cinta mati banget, Bang. Bukan begitu, Leha. Cinta kita bagaikan, siapa bilang itu ikan di dalam kolam? Jangan dengerin orang lain, Leha. Iya, Bang. Kalau cinta kita itu bagaikan kodok. Ini kodok. Kamu tahu kodok? Kok kayak kodok, Bang? Kasar kata kodok ya. Karupuk, karupuk, karupuk. Ya namanya juga di pasar. Iya, Bang. Kacang asin, kacang asin, kacang asin. Dulu jembatan dulu nggak kayak gini. Jembatan 2, jembatan 3, jembatan 5 nggak seperti ini. Ada yang jual kacang asin? Rasanya kayak apa tuh kacang? Kacang, kacang basah, kacang kering, Ada kacang kering, kacang asin, kacang basah. Kalau kacang lemak. Memang kamu suka kacang dong? Enggak, aku udah punya. Iya jangan. Saya juga demikian, Nong. Bang, Kacang ibu, telur bapak. Kacang ibu, telur bapak. sekarang jualan telur, Bang. Leha, Iya, Bang. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini, Leha. Cetek, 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 cetek. Oh, Cius, Bang. Serius, Leha. Apalagi saya, Bang. Cinta mati pokoknya sama Abang. Betulkah itu, Leha? Betul, Bang. Leha, kalau kamu nggak minta diberikan jaringan semar es bonbon kagaknya kayu. Kalau memang Leha minta dilamar, nanti kalau kebun abang udah laku. Abang punya kebun. Ini kebun saya, Ini mah kebun orang, Bang. Kebun Haji Dani ya. Jangan ngaku-ngaku, ah. Pak enggak, Abang, ya sayang. Kalau emang abang orang susah ya ngaku susah, Bang. Saya terima apa adanya kok. Betulkah itu, Leha? Oh, susah kan, Bang, kalau udah cinta mah. Bukan kacang sembarang kacang. Kacang melilit di kayu jati. Bukan saya pandang sembarang pandang. Saya memandang Juleha sejantung hati. Sungguh cantik manis hatiku tergoda wajahnya ayu pawan bagai bunga di kayangan membiarkan hati paling aman. Selalu menawan, wajahnya ayu rupawan. Tapi Leha, cinta kita bagaikan katak merindukan bunga, Leha. Kamu orang kaya, saya orang nggak punya, sayang. Abang, Iya, sayang. Sekolah. Ingin ke masjid sekali. Betul kan? Iya. Tapi nanti seumpamanya kita berpisah, kita bersama ya, sayang. Dulu jangan bikin mah kayaknya beneran ya kali juga Percaya pada Junedi baik bahwa abang kita mati dalam ya udah lewat sama Leha. Petiki mau jangan tertarik ke tua kena yang mati. Kalau saya mau sama Juleha tidak sendiri, pasti orang tua saya bakal datang. Ingin melamarnya, sayang. Leha, di sini juga kita berjumpa, di sini juga kita berpisah. Tapi jangan sampai orang tua tahu. Datang nggak? Nanti kalau sampai orang tua tahu, takut aku penasaran. Kita berpisah di sini ya. Kemana? Tangan kamu lembut sekali sih. Pakai apa sih? Ini karena getaran cintaku padamu, Bang. Getaran cintaku padamu. Leha, cinta memanglah tidak memandang. Aku tidak peduli kamu siapa. Meskipun kamu orang lain, tapi aku tetap cinta. Serius, Bang. Leha, kita berpisah, sayang ya. Leha, maaf ya. Abang jangan menduakan saya ya. Tidak, Leha. Abang sayang saya kan? Saya sayang sama kamu. Pokoknya Abang jangan berpaling sama wanita lain. Percayalah padaku, Leha. Nanti kalau kita janjian bertemu di sini aja, Bang, ya. Di jembatan Bungkong ini kita Iya, Bang. bertemu. Di jembatan Bungkong ini. Jangan sampai orang tua kita tahu. Iya, Leha. Kita pacaran jemput-jemputan aja, Bang. Kamu pulang ya. Iya, saya. Saya juga mau pulang. Dadah, Abang, sayang. Lewat mana? Bingung. Ini mengambil ini dulu nih. Dia orang kaya, saya orang nggak punya. Tukang becak dia mau sama saya. Tapi susah yang namanya cinta. Ah, saya kembali dulu ke rumah orang tua saya.